Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, tring Quảng Ngãi hmâo lu tơlơi dưi klă, đah mă pơđĭ tui lu hơdră du lịch. Amăng anŭn hmâo du lịch amăng kual anăm plơi pla. Sĭt nik pơƀuh brơi, dŭm tơlơi mă bruă pla bơnga, pla kơyâo ƀu hmâo boh, mŭt hrŏm amăng du lịch amăng kual anăm plơi pla, gum pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, hơđong klă tơlơi hơdip kơ ană plơi amăng kual anăm plơi pla. Sĭt yua anŭn, tring Quảng Ngãi hlăk gum djru ană plơi pơđĭ tui du lịch. Amăng anŭn hmâo du lịch amăng kual anăm plơi pla, đah mă pŏk bruă ngă, pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, hăng mŭt hrŏm pơjing plơi pla phrâo kiaŏ tui jơlan kơjăp hơđong. Rup pơdah tơdơi anai, amra pơdah rơđah hloh kơ tơlơi bruă anai. Mơit kơ anai met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hrŏm. Dŭm thŭn rơgao, pơđĭ tui du lịch amăng kual anăm plơi pla, dưi hmâo lu anih anăm ƀơi anih anăm kơ tring Quảng Ngãi ruah tŏ hăng ngă bruă. Anai dưi lăng lĕ jơlan rơbat phrâo, pơgop mŭt pơđĭ tui dŭm tơlơi dưi klă kơ tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô kual anăm plơi pla, ngă pơjing rai dŭm tơlơi mă bruă du lịch gun klă ngă pơhơr. Thŭn 2023, gong pơala ană plơi tring Quảng Ngãi ba rai laih tơlơi pơdăp pơdă, kiăng ngă bruă hơdră pơđĭ tui du lịch amăng kual anăm plơi pla, amăng tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo, rơnŭk mă mơ̆ng thŭn 2021 truh pơ thŭn 2025. Anai lĕ tơlơi bruă pơkra, gum brơi ană plơi hmâo bruă ngă, pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, pơđĭ glông tơlơi thâo hluh, pơđĭ tui kơ anŏ pơjing kơ ala amăng kual anăm plơi pla. Ba kual anăm plơi pla đĭ tui phrâo phrang, kơjăp hơđong, djơ̆ klă hăng tơlơi mă bruă công nghiệp hóa, hiện đại hóa kơ lŏn čar. Nay thì cái du lịch cộng đồng là đúng là Ră anai, du lịch amăng kual anăm plơi pla lĕ sa amăng dŭm tơlơi kơñăm nao, đah mă pơđĭ tui klă biă mă. Pŭn lĕ, du lịch amăng kual anăm plơi pla, klai phrăm amăng tơlơi bruă pơđĭ tui du lịch amăng plơi pla, klai phrăm amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô. Hợp tác xã nông nghiệp dịch vụ hăng du lịch cộng đồng Bình Thạnh, dưi pơjing rai mă mơ̆ng blan 3 thŭn 2022. Hmâo 15 sa anŏ mŭt hrŏm, hăng mŭt hrŏm amăng 200 sa anŏ amăng plơi, pơjing rai tơlơi mă bruă pla kơyâo ƀu hmâo boh, mŭt hrŏm amăng du lịch amăng kual anăm plơi pla. Lơ̆m tơ̆k nơ̆k yan du lịch, yap hrŏm, dŭm sa anŏ mŭt hrŏm mă bruă du lịch, hmâo hmai mă mơ̆ng 4 truh pơ 5000 prăk amăng sa blan. Tơlơi mă bruă anai, hlăk pŏk rai lu tơlơi dưi klă, brơi kơ lu ană plơi ƀơi anih anăm pơplih pơplăng kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, pơđĭ tui gram gơnam. Thì du lịch nó còn phát triển thôi. Lơ̆m mă bruă du lịch, jing ană plơi rơngiao kơ pơkrô dŭm gơnam gru krua gun juăt, jing ăt dŏ hmâo hmai kơnơ̆ng prăk kơ tơlơi mă bruă du lịch dơ̆ng. Ñu pơmŭt pơđĭ glông brơi kơnơ̆ng prăk hmâo hmai brơi kơ ană plơi. Hăng lơ̆m pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai brơi kơ ană plơi, jing ană plơi amra hơdĕč čăm meh brơi kơyâo ƀu hmâo boh, pŏk prŏng, hăng mă mơ̆ng tơlơi mă bruă du lịch anai, amra pŏk prŏng hloh dơ̆ng. Ƀuh pơga giăm 2000 mét vuông kơ sa anŏ, hmâo tơlơi dưi klă đah mă mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla. Ơi Nguyễn Văn Thọ pơplih pla giăm 100 phŭn boh kruĕ kơđuh pơkreng, boh kruĕ năm roi, hăng boh thanh trà, pơpŭ brơi ƀing tuai nao čuă ĕp, ƀơ̆ng mă boh troh ƀơi pơga. Mă mơ̆ng lơ̆m mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla, abih bang ƀing mơnuih amăng sa anŏ kơ ơi Thọ, bă kơ thâo kơčăng wai lăng môi trường, ngă pơjing rai tơnŏk dŏ, pơkreng, hơjă, hiam, ngă pơjing rai tơlơi jĕ giăm, đah mă ngă lăp pran kơ ƀing tuai hyu ngui lơ̆m rai čuă pơ anai. Trước đây thì mình cũng một người nông dân thôi. Hlâo adih, ƀing gơmơi ăt lĕ ƀing ană plơi jĕ bruă đôč. Mă mơ̆ng lơ̆m mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla, jing ƀuh lu tơlơi mơak, hơ̆k kơdơ̆k hloh, ba klă kơnơ̆ng prăk hmâo hmai. Đơđa, ƀing gơmơi pơkrô ƀơi pơga. Đơđa, pơkrô brơi ƀing mơnuih hyu plơi. Ăt kơnang mơ̆ng dŭm tơlơi pơthâo brơi prŏng prin. Yua anŭn, ƀing gơmơi rĭm hrơi dưi hmâo lu mơnuih thâo krăn lu hloh. Tơlơi mă bruă anai, jai hrơi, jai pŏk prŏng hloh. Mơ̆ng anŭn, ba klă kơnơ̆ng prăk hmâo hmai glông hloh yap hăng hlâo adih. Nên từ đó nó có mang lại cái nguồn thu nhập cao hơn lúc trước. Tui gong pơala ană plơi xã Hạnh Nhân, anih anăm ră anai, hlăk hmâo 128 hecta kơyâo ƀu hmâo boh lu mơta, kar hăng boh kruĕ kơđuh pơkreng, sầu riêng, boh tang rang. Mă mơ̆ng hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơtrŭn hĭ tơnap kơjăp hơđong, anih anăm anai hlăk dưi gum djru ngă bruă tơlơi bruă pla kơyâo ƀu hmâo boh hăng glai tơnah 2 hecta. Anai lĕ tơlơi klă, đah mă pơđĭ tui kual tơnŏk pla kơyâo ƀu hmâo boh, hrŏm dơ̆ng pơđĭ tui du lịch amăng kual anăm plơi pla. Rơngiao dơ̆ng, anih anăm anai dŏ gum djru ană plơi wai lăng djă pioh rơbeh 7 hecta glai tơnah pla boh mur đah mă rong tam, hrŏm mơ̆ng pŏk bruă ngă brơi kơ ană plơi, hrŏm mơ̆ng pơpŭ brơi tơlơi bruă pơđĭ tui du lịch amăng plơi pla mă bruă gru krua gun juăt. Tơlơi kơñăm kơ hợp tác xã, lĕ khŏm pŏk prŏng, đăm čơkă lŏm mơta tuai phara nao rai. Ƀing tuai ta ha thŭn, ƀing tuai lĕ dôm să anŏ. Rơngiao kơ dôm dịch vụ gru grua gun juăt, kar mơ̆ boh tơroh, tơlơi mă bruă ngă ƀañ, rŏng tăm, jing hợp tác xã ăt kiăng pŏk prŏng lu dịch vụ phrâo dơ̆ng. Mŭt hrăm amăng glông ia pơiă, ƀôdah pơmŭt nao rai hăng dôm tơnŏk du lịch kơ tơlơi ngŏ mơ̆. Đăm čơkă lu ƀing tuai hloh. Ƀiădah ƀing gơmơi ăt lăng yom, pơđĭ tui dôm gơnam gun klă kơ ƀing gơmơi lĕ mơ̆ boh tơroh. Ră anai, hợp tác xã pŏk prŏng thim pơgah kơyâo ƀâo mơ̆ boh. Hmâo tơlơi pơtŭm hloh, hăng lu mơta mơ̆ boh tơroh hloh, đăm djơ̆ klă hăng tơlơi kiăng kơ ană plơi. Ủy ban nhân dân xã Hạnh Nhân đã Kơ̆ng pơala ană plơi xã Hạnh Nhân, hmâo pơjing rai laih hơdră mă bruă truh pơ thŭn 2025, hăng lăng nao truh pơ thŭn 2030. Mŭt hrăm amăng mặt trận, dôm khul abăn bruă, pơblang pơrơđah brơi kơ ƀing ană plơi ƀơi anăm kơ xã Hạnh Nhân, mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla, tơlơi pơhrăm amăng du lịch homestay, tơlơi pơhrăm amăng du lịch kơ tơlơi ngŏ mơ̆. Mŭt hrăm amăng dôm sang hră pơtô bruă, pŏk anih pơtô brơi kơ ƀing ană plơi, dôm anih hrăm ber hrơi, đăm mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Khóa ngắn hạn để làm du lịch cộng đồng. Tring Quảng Ngãi kơñăm, tơlơi pơhrăm amăng tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo, hăng tơlơi mă bruă pơđĭ tui du lịch, amra ba glaĭ tơlơi yua dua mơta, hăng kơjăp hơđong. Mơ̆ng anŭn, gum brơi dôm anih anăm pơkiăng klă, tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo đĭ glông, gru klă. Hrăm dơ̆ng, ngă pơhơr kơ ană plơi, mŭt hrăm pơđĭ tui du lịch, mă bruă pơkreng, hơjă, hiam amăng kuă anăm plơi pla. Hrăm dơ̆ng, tring Quảng Ngãi amra tuh yuh, yua tŏ, pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla, ƀơi dôm anih anăm hmâo tơlơi dưi klă. Kah hăng du lịch, kah tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô, kuă anăm plơi pla. Amra pơtrŭt, pŏk tơlơi klă, đăm ƀing ană plơi amăng kuă anăm plơi pla mă bruă du lịch. Mŭt hrăm amăng mă bruă pơtăm pla rŏng hlô, tơlơi pơhrăm amăng du lịch, kiaŏ tui tơlơi mă bruă OCOP. Pơđĭ tui du lịch, kiaŏ tui tơlơi mă bruă homestay, du lịch amăng pơga. Thực sự nó rất có lợi cho người bà con. Bởi vì hiện nay bà con vẫn Sĭt nik hmâo tơlơi klă dưi brơi kơ ƀing ană plơi. Yua kơ ră anai, ană plơi ăt pơgơ̆r mă bruă, hơdip dơ̆ng, ƀơi kuă anăm kơ ƀing gơmơi pô. Ƀiădah, lŏm pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Ană plơi pơđĭ thim kơnơ̆ng prăk, mă mơ̆ng ƀing tuai. Hrăm dơ̆ng, ƀing gơmơi dưi pran pơthâo brơi rup rŏ. Ăt hrăm dơ̆ng, dưi pơkrô dôm gơnam pơkrô OCOP. Gơnam mă bruă du lịch kơ anih anăm. Anŭn lĕ, dôm tơlơi yua brơi kơ ƀing ană plơi lu hloh. Tal klâo dơ̆ng lĕ, ană plơi thâo kơčăng hloh, amăng tơlơi bruă wai lăng môi trường. Wai lăng djă pioh dôm tơlơi phiăn juăt gru grua gun klă kơ anih anăm. Đăm pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Hăng pơđĭ tui anih anăm. Mà gìn giữ các cái bản sắc văn hóa địa phương để mà cùng phát triển du lịch cộng đồng và phát triển địa phương. Tơlơi pơđông ia ƀơi xã Tịnh Khê, plơi prŏng Quảng Ngãi, dưi tŭ ư lĕ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ, kơ gru grua tơlơi phiăn juăt tal tring, kơđông glai boh đông ia. Amăng dôm thŭn giăm anai, ană plơi pơ anai, thâo yua tŏ dôm tơlơi dưi klă kơ anih anăm, đăm pơđĭ tui tơlơi mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Ngă pơhơr kơ lu ƀing tuai rai čuă ĕp, pơmơ̆n lăng. Tơdơi mơ̆ng glai pơđông ia anai dưi tŭ ư lĕ, anŏ pioh pơtŏ glaĭ kơ tal tring. Jing tơlơi bruă tui yua pơjing kơ anih anăm, hăng hợp tác xã du lịch, lĕ wai lăng djă pioh glai pơđông ia anai, ƀu brơi arăng jah ngơr. Sô tơlơi bruă, đăm pơtơgŭ glaĭ brư̆ brư̆, dôm glai tơnah hmâo rơngiă đuaĭ laih. Hrăm mơ̆ng anŭn, hợp tác xã ăt hlăk ngă hră pơar, đăm ba glai pơđông anai, mŭt nao amăng khu du lịch sinh thái, kiăng dưi wai lăng djă pioh, kăm mă hlô mơnơ̆ng hrip hăng điện, taih pŏh, ngă ngơr kơ hlô ia pơ anai. Pơpŭn mă bruă mă mơ̆ng thŭn 2023, mă mơ̆ng dôm să anŏ mơ̆ng blung, truh ră anai, hợp tác xã nông nghiệp hăng du lịch cộng đồng Mỹ Khê, hmâo rơbeh 30 să anŏ, hmâo glai pơđông ia, mŭt hrăm mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Đăm gum djru brơi kơ ană plơi, mă pioh kơ tơlơi mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Hợp tác xã, pơƀut pơđĭ glông tơlơi thâo kơčăng, wai lăng glai pơđông ia, pŏk dôm anih pơtô bruă, kơ tơlơi mă bruă čơkă tuai, waih sŏng, gum djru lŏm hmâo tơlơi tơhnal ƀơi krong, kơñăm nao truh pơ tơlơi bruă, pơtô bruă brơi kơ ƀing ană plơi, jing ƀing pô ba jơlan juăt rơgơi, hrăm mơ̆ng hmâo tơlơi thâo juăt waih sŏng, ba ƀing tuai nao hyu ngui, hrăm dơ̆ng, dưi pơpha nao rai dôm tơlơi thâo juăt, kah gru grua tơlơi hơdip brơi kơ ƀing tuai. Hlâo kơ hmâo hợp tác xã du lịch amăng kuă anăm plơi pla, jing ană plơi pơ anai, phŭn lĕ, yua tŏ hla boh đông, đăm mơñam gơnam. Anŭn lĕ, tơlơi mă bruă, ba glaĭ kơnơ̆ng prăk brơi kơ ană plơi. Ƀiădah, mă mơ̆ng lăm tơlơi mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla anai đĭ tui. Jing rĭm hrơi, ană plơi rai pơ anai, pơpŭ brơi ƀing tuai hyu ngui, kơnăm prăk hmâo mă yap hrăm ră anai kơ hợp tác xã. Dưi ba truh pơ ƀing ană plơi lĕ, tŭ 5000 prăk sa čô sa blan. Dưi đĭ glông hloh, tơdah anih anăm anai hmâo lu tuai hloh rai pơ anai amăng wih wang pơ anăp kơnh. Tơlơi mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla jai hrơi jai đĭ tui. Mă mơ̆ng ană plơi ček bruă, kơnơ̆ng kơ thâo mă bruă đang hma, thâo mơñam gơnam đôč, đăm mă pơwih ƀơ̆ng. Yă Nguyễn Thị Tía, jing laih sa čô ba jơlan kơ ƀing tuai, hăng hmâo mă thêm kơnơ̆ng prăk klă, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla. Sa blan, kâo ăt hmâo mă kơnơ̆ng prăk lu. Tơlơi pơdŏng ia anai, klă yua biă mă brơi kơ ană plơi, gum brơi ană plơi hmâo tơlơi hơdip klă hơđong hloh. Sĭt nik pơƀuh brơi, ană plơi mă bruă pơtăm pla gru grua gun juăt mơ̆ng sui rơnŭk, ƀiădah anŏ yua ba glaĭ, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtăm pla rong hlô kă glông. Mă mơ̆ng lăm tơlơi mă bruă pơtăm pla rong hlô, klep kơjăp hăng tơlơi mă bruă du lịch. Kiăng tơlơi juăt amăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ană plơi khŏm pơplih. Mă mơ̆ng tơlơi mă bruă gru grua gun juăt, pơplih jing mă bruă dịch vụ yua anŭn, ba glaĭ kơnơ̆ng prăk ăt đĭ glông hloh yap hăng hlâo adih. Hợp tác xã chủ yếu Hợp tác xã pơtô pơtep brơi kơ ană plơi ngă añăm rơ̆k. Su jơlan pơgrô brơi kơ ană plơi. Mơ̆ng blung, kơnơ̆ng kơ mă bruă pla añăm rơ̆k, pơjao brơi tơnŏk blơi pơgrô. Tơdơi anŭn, ăh kơnăm mă mơ̆ng tơlơi kiăng sĭt nik kơ tơnŏk blơi yua. Yua anŭn, hợp tác xã jing ƀing pô gong lan. Hrăm dơ̆ng, hợp tác xã pơjing rai dôm anŏ pơjing gah ala. Pơjing rai dôm tơnŏk, đăm ngă pơhơr gah ƀing tuai hyu ngui, đăm rai pơmơn lăng. Mơ̆ng anŭn, pơplih tơlơi pơmĭn, pơđĭ tui, ăh kơnăm mơ̆ng anŭn, hợp tác xã ăt pơplih kiaŏ tui tơlơi sĭt nik yŭn anai. Jing dôm sa anŏ ană plơi, ăt ƀrư̆ ƀrư̆ pơplih tui, ƀrư̆ ƀrư̆ pơkra pơkơjăp glaĭ tơlơi mă bruă. Dôm sa anŏ, tui yua tŏ mă mơ̆ng tơlơi mă bruă du lịch, mŭt hrŏm mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtăm pla rong hlô, ăt hmâo tơlơi đĭ tui, mă mơ̆ng 20 truh pơ 30% gah kơnơ̆ng prăk hmâo mă yap hăng hlâo adih. Hơn đến 30% thu nhập so với bình thường. Pơtŏ tui tơlơi dưi klă kơ tơlơi mă bruă pla añăm rơ̆k, pla bơnga kơ plơi prŏng Quảng Ngãi. Dôm thŭn rơgao, mă mơ̆ng kơnơ̆ng prăk kơ hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơjing plơi pla phrâo, xã Nghĩa Hà hmâo pơjing rai tơlơi bruă, mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă hăng plơi pơgrô bơnga Nghĩa Hà, hăng 37 sa anŏ, hăng tơlơi tơnah mă bruă rơbeh 3 hekta. Tui anŭn, tơlơi bruă pơjing anai dưi gum djru brơi akŏ kơyâo pla, gơnam pơtăm, kơ mă klăm brơi kơ sa anŏ ană plơi. Pơmŭt plơi pơgrô gơnam pơgrô bơnga brơi kơ ană plơi. Anai lĕ jơlan rơbat phrâo, đăm pŏk prŏng kual tơnŏk pla bơnga kơ xã Nghĩa Hà, mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla. Mơ̆ng anŭn, pơgop mŭt amăng tơlơi bruă, pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo mă brơi kơ ană plơi. Để tăng thu nhập được kinh tế nông nghiệp ấy, Đăm pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo mă, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtăm pla, jing khŏm klep hrŏm mơ̆ng tơlơi bruă pơđĭ tui du lịch amăng kual anăm plơi pla, jing mă dưi pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk brơi kơ ană plơi. Amra pơtô pơkơjăp brơi tơlơi thâo hluh kơ ƀing ană plơi. Đăm thâo hluh ngă hiư̆m pă lĕ mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla. Rơnŭk mă mơ̆ng thŭn 2024 anai, kơnuk kơna anih anăm hlăk iâu pơtrŭt hợp tác xã khit gai, hăng pơtô pơtep brơi kơ ƀing ană plơi kơ tơlơi mă bruă, hăng blung phŭn, ăt plơi pơgrô hă klah gơnam pơgrô brơi kơ ƀing ană plơi. Hăng hợp tác xã amra lĕ pô tŏng krah, đăm pơgơ̆r du lịch, dôm sang hră pơtô, đăm pơđĭ tui du lịch amăng kual anăm plơi pla xã. Du lịch nông thôn của xã. Mă pioh tơlơi kơñăm kơ ƀing tuai hyu ngui, juăt nao truh pơ dôm tơnŏk, hmâo glai glô klă hiam, amăng dôm hrơi lĕ, hrơi năm hrơi tơjuh, đăm ngui pơdơi. Ană plơi kơ xã Nghĩa Hà khĭn tơjuh pơjing tơlơi mă bruă pla añăm rơ̆k, pla bơnga, pơpŭ brơi ƀing tuai hyu ngui nao čuă ĕp, pơmơn lăng. Mă mơ̆ng lăm hmâo tơlơi bruă pơjing, gum djru brơi akŏ añăm rơ̆k, bơnga, hmâo tơlơi klă hơjă, yua tŭ kỹ thuật phrâo phrang. Ơi Đặng Văn Minh, pơđĭ tui glai tơnah pla añăm rơ̆k, pla bơnga kơ sa anŏ, đĭ truh pơ rơbeh 4000 mét vuông, pơpŭ brơi ƀing tuai nao čuă ĕp du lịch. Nói chung là nếu như mình làm thuần, Laĭ hrăm, tơdah ƀing gơmơi mă bruă kar hăng hlâo adih, lăm hmâo gơnam pơgrô lu, prăk pơgrô trŭn. Đơđa, yan 2000 amăng 1 ký, 1000 hăm krah amăng 1 ký, añăm rơ̆k ăt tui anŭn mơ̆n. Lăm hmâo tơlơi mă bruă du lịch amăng kual anăm plơi pla, lă hrăm prăp pơgrâo tui klă hơđong. Yua dah ƀing tuai rai pơ anai, arăng rai du lịch, arăng čuă ĕp, arăng blơi añăm rơ̆k hơjă, ƀơi dôm săm pơgrâo, či ƀu hmâo hơbel pă, prăp pơgrâo mă mơ̆ng 5000 truh pơ 7000 amăng sa ký. Yap rai, ƀing ta pơgrâo amăng tơnŏk du lịch amăng kuă anăm plơi pla, mŭt hrŏm tơlơi mă bruă pơgrâo añăm rơ̆k, pơgrâo bơnga, jing prăp ba glaĭ, glông hloh klâo tal. Thì phải nói tăng gấp ba trở lên nhé. Pơjing kual tơnŏk pla añăm rơ̆k, pla bơnga sa Ngiê Ha, jing laih tơnŏk du lịch phrâo phrang, ngă pơhơr tơlơi lăng yom kơ ƀing tuai hyu ngui mă mơ̆ng djŏp tơnŏk. Mă mơ̆ng akŏ thŭn truh ră anai, anai năm anai, čơkă rơbeh 200 khul tuai, mă mơ̆ng dôm sang hră, amăng hăng rơngiao tring Quảng Ngãi, nao pơmưn lăng, čuă ĕp ƀơi pơga añăm rơ̆k, pơga bơnga, ƀrư̆ ƀrư̆, pơđĭ thim kơnong prăk hmâo mơak brơi kơ ƀing ană plơi. Ƀơi plơi pla añăm rơ̆k Ngiê Ha, tui hmâo kơnuk kơna tui yua pơjing dôm anŏ pơjing gah kỹ thuật, pă plơi prăk, gah jơlan, điện, hệ thống pơrŏ ia, amăng thŭn 2024, ăt tŏ tui gir kơtir rơkâo, mă mơ̆ng dôm tal apăn bruă. Tui yua pơđĭ thim du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Akŏ thŭn 2024, tui pơdah brơi kơnong prăk 200.000 prăk, mă mơ̆ng kơnong prăk kơ hơdră pơđĭ tui plơi pla phrâo. Đăm tŏ tui tui yua pơjing dôm anŏ pơjing gah ala, ƀơi plơi bơnga, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Thì đối với góc độ địa phương đang dự kiến các cái hạng mục. Ƀuh rơđah, tơlơi mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla, ƀu kơnong kơ gum brơi ană plơi hmâo mă kơnong prăk. Ƀiădah ăt dŏ lĕ, jơlan pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtĕm pla rŏng hlô kơjăp hơđong. Rơbeh sa thŭn anai, yă Huỳnh Thị Hưởng, tui yua pơga prŏng rơbeh 3000 mét vuông kơ sa anŏ, kiaŏ tui tơlơi mă bruă sang pơgom, mă bruă pla añăm rơ̆k klă hơjă, hrŏm hmâo añăm rơ̆k pơgrâo brơi dôm siêu thị, hrŏm hmâo pơpŭ brơi dôm khul tuai nao čuă ĕp. Việc mình làm nông nghiệp. Ƀing gơmơi mă bruă pơtĕm pla, hăng ƀing gơmơi pơđĭ tui du lịch, amra gum brơi ƀing ană plơi mă bruă pơđĭ glông kơnong prăk hmâo mơak. Yua tŏ kơ mă klăm hữu cơ. Đăm ƀing tuai du lịch rai pơ anai, arăng čuă ĕp, arăng kiăng nao čuă ĕp hăng blơi añăm rơ̆k kơ ƀing ta, arăng blơi ƀơ̆ng brơi klă hơjă hloh. Người ta ăn sẽ bổ đảm an toàn hơn. Hợp tác xã cũng định hướng để mà tạo cho Hợp tác xã ăt kơñăm, pŏk tơlơi klă, pơđĭ tui du lịch, kiaŏ tui tơlơi djơ̆ klă, ƀu kiaŏ tui rĭm pô. Hợp tác xã pơjing rai dôm kual tơnŏk pla añăm rơ̆k, pla bơnga. Pơjing đang hma pla bơnga prŏng, pơplih kơ brơi arăng mă bruă kiaŏ tui rĭm pô. Hợp tác xã iâu pơƀut ƀing mơnuih amăng khul, pơgop mŭt kơnong prăk đăm mă bruă. Yua tŏ mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtĕm pla, dịch vụ kơ ƀing gơmơi. Người hộ dân góp vốn vô, thành viên góp vốn vô. Amăng rơnŭk mă mơ̆ng thŭn 2023 truh pơ thŭn 2030, plơi prŏng Quảng Ngãi kơñăm, pơđĭ tui plơi bơnga, klep kơjăp hăng du lịch amăng kuă anăm plơi pla, đăm pŏk bruă ngă, pơđĭ glông kơnong prăk hmâo mơak, pơkra glaĭ môi trường sinh thái, pơgop mŭt ngă bruă tui jai tơlơi bruă pơjing, pơdăp pơdă glaĭ tơlơi mă bruă pơtĕm pla rŏng hlô, klep kơjăp hăng tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo ƀơi anai năm. Plơi bơnga amra jing tơnŏk nao čuă ĕp, hrăm pơjuăt, hăng lĕ tơnŏk du lịch pơmưn lăng brơi kơ lu mơnuih. Nếu như làm lao động thuần trước đây, tơdah mă bruă đôč đač kar hăng hlâo dih, ƀing gơmơi khŏm djă nao pơgrâo. Pơgah mă bruă mŭt hrŏm hăng du lịch amăng kuă anăm plơi pla, ƀing gơmơi ƀuh hmâo lu anŏ yua ba glaĭ. Yua tơlơi kiăng kơ ƀing tuai arăng rai čuă ĕp, arăng du lịch, arăng pơmưn lăng, arăng hră khăp añăm rơ̆k ƀơi tơnŏk anai. Ƀing ta pơgrâo ƀơi pơgah hlâo, ñu amra ƀuñ hloh, ƀiădah prăp pơgrâo glông hloh kơ pơ sang čô. Yua anŭn, kơmlai kơ ƀing ană plơi ček bruă đĭ tui thim. Lơ̆m hmâo ƀing tuai hyu ngui truh pơ anai năm anai. Họ thấy rau sạch, hoa sạch. Sản phẩm du lịch của mình nó được, Tơlơi mă bruă du lịch kơ ƀing gơmơi lĕ, mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, ƀu hmâo pơgang. Yua anŭn, tơlơi mă bruă du lịch tui tuh yơh, hrŏm hăng pơgrâo gơnam tañ hloh. Kơnăm hmâo du lịch, yua anŭn, ană plơi ček bruă ƀing gơmơi ăt hmâo mă kơnong prăk glông hloh. Pơgrâo lơ̆m ƀu hmâo du lịch, prăp pơgrâo ƀuñ, kơnong kơ 10.000. Hmâo du lịch laih, jing đĭ truh pơ 15.000 amăng sa ký. Ăt čang rơmang, hmâo lu tuai du lịch rai pơ anai, đah mơ̆ gơnam pơgrâo ƀing gơmơi klă hloh. Nên thành sản phẩm tiêu đầu ra nó dễ dàng hơn. Ƀơi Quảng Ngãi, hơdră mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla, du lịch kơ tơlơi mă bruă pơtĕm pla rŏng hlô, kual anăm plơi pla, tŏ tui dưi hmâo anai năm lăng yom pơđĭ tui djơ̆ jơlan, klep kơjăp hăng dôm glai glô, hrŏm hăng tơlơi yom yua kơ tơlơi phiăn juăt gru krua gun klă kơ rĭm anai năm. Sĭt nik pơƀuh brơi, du lịch amăng kuă anăm plơi pla ƀu kơnong kơ pơtŏ tui dôm tơlơi klă yom kơ tơlơi phiăn juăt gru krua kơ anai năm. Ƀiădah, dŏ mŭt hrŏm pơđĭ glông kơnong prăk hmâo mơak, pơđĭ glông tơlơi hơdip brơi kơ sa anŏ ană plơi. Ƀiădah, tơlơi bruă pơđĭ tui du lịch anai, Ăt dŏ hmâo tơlơi anai hlơi, ană plơi sui anai, kơnơ̆ng kơjuăt amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla rŏng hlô, kơ juăt mă bruă du lịch. Bruă kơnuă gum djru kơ kơnuk kơna, brơi tơlơi bruă pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla dŏ tơdu. Ngă brơi ană plơi, kơ tui yua tŏ abih tŭm tơlơi tui klă. Trước hết là sẽ hoàn thiện Blung hlâo, khŏm pơgiŏng kơ tơlơi mă bruă pla ñăm rơ̆k, đăm kơjăp pơgrô brơi tơnap plơi yua. Pơplih abih bang tơlơi pơmĭn amăng tơlơi mă bruă gru grua kơ ƀing ană plơi. Hợp tác xã, pơƀut amăng tơlơi mă bruă mŭt sram, pla pơnga, hăng jơlan anŭn, pơjing rai kơnăm prăk hmâo mă phŭn brơi hợp tác xã. Pơjing rai thêm sang pơgom, sang krao, đăm pla ñăm rơ̆k, pla pơnga. Samơ̆ ta pơkŏn dơ̆ng lĕ, hợp tác xã, hlăk pơkơjăp glaĭ, tŭm tơlơi mă bruă git gai wai lăng kơ ƀing gơmơi. Đăm djơ̆ klă hloh hăng tơlơi mă bruă yŭn anai. Ră anai, du lịch amăng kuă anăm plơi pla tui lăng lĕ, hơdră mă bruă du lịch ba glaĭ lu tơlơi yua, pơđĭ tui krăm kơnăm kơjăp hơđong biă mă, brơi kơ ƀing ană plơi ƀơi kuă anăm plơi pla. Du lịch amăng kuă anăm plơi pla ƀu kơnơ̆ng kơ gum brơi ană plơi, wai lăng glai glo môi trường sinh thái. Ƀiă dah ăt dŏ wai lăng, hăng pơtŏ tui tŭm tơlơi phiăn juăt gru grua gun klă kơ anih anăm. Sĭt yua anŭn, bruă pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla, klei phrăm tơlơi mă bruă pơtăm pla, amăng tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo, amra lĕ jơlan rơbat khŏm hmâo amăng wih wang pơ anăp kơnh. Amăng tơlơi kơñăm pơ anăp kơnh, kơ lu kuă anăm, jing pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtăm pla, klei phrăm amăng du lịch. Yua dah, pơđĭ tui du lịch, jing ƀing ta amra pơtrŭn ber gah kơnăm prăk marketing, pơpŭ brơi tơlơi mă bruă pơtăm pla. Yua anŭn, ñu amra pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă pơtăm pla đĭ glông, hăng pŏk bruă ngă lu hloh dơ̆ng. Pơtrŭt kơtang, hơđong klă tơlơi hơdip, ăt kar hăng tơlơi mă bruă wih ƀơ̆ng, tơlơi hơdip brơi kơ ană plơi ček bruă. Tập trung Pơƀut yua tŏ tŭm tơlơi tui klă gun hmâo kơ rĭm kuă anăm, kiăng hmâo kơnăm prăk tui yua pơjing. Đa sĕt biă mă, khŏm tui tui yua pơjing gah tŭm anŏ pơjing gah ala, pơpŭ brơi tơlơi bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Phŭn lĕ, khŏm djă pioh môi trường, glai glo, wai lăng pơkra pơkơjăp glaĭ, tŭm anŏ pioh pơtŏ glaĭ gah gru grua tơlơi hơdip. Tŭm tơnŏk klă hiam, glai glo klă hiam, tơlơi yua, gah tơnŏk dŏ, ƀơi anih anăm, đăm ƀing ta mŭt hrăm nao rai, hrăm amăng gru grua kơ anih anăm, đăm pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Yua pơkŏm kơnăm prăk mă amăng abih bang, amăng anŭn, hrăm amăng pran pơjing gah ană mơnuih, ƀing mơnuih mă bruă, tŭm sa anŏ, ngă pơjing rai tŭm hợp tác xã du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Quảng Ngãi hmâo lu tơlơi tui klă, gah glai glo, gru grua, tơlơi phiăn juăt, kơnăm ƀơ̆ng lu mơta, lĕ tơlơi blung phŭn, đăm pơđĭ tui kơtang, gah hơdră mă bruă du lịch amăng kuă anăm plơi pla. Ƀiă dah, đăm hơdră mă bruă du lịch anai, jing sa pran pơtrŭt amăng tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo, kiăng hmâo tơlơi lăng yom, gum djru mă amăng tŭm anih apăn bruă kơ kơnuk kơna, hrăm amăng anih mă bruă plơi pơgrô mă bruă du lịch. Hrăm amăng anŭn, kơnuk kơna tŭm anih anăm, kiăng hmâo tơlơi kơñăm, tơlơi pơdăp pơdă, pơđĭ tui djơ̆ klă, hăng sĭt nik biă mă, pơkơjăp gah tŭm anŏ pơjing gah ala, kiăng pơgơ̆r pơtô pơtep, pơkơjăp kơ tơlơi thâo hluh, đăm mă bruă du lịch, gum djru ană plơi pơđĭ tui du lịch amăng kuă anăm plơi pla brơi kơjăp hơđong. Mơ̆ng anŭn, pơgop mŭt pơjing plơi pla, čeh hrơi čeh pơdrŏng klă.